Ah, nggak apa-apa. Saya senang kok. Kapan-kapan kalau ada waktu Juli ajak ke sini. Insya Allah, Nah, ya. Om. Saya pengen kenal. Ya? Mas Romi, Ya, motor nggak ada bensinnya. Mamang! Malu aja dah. Ada bensinnya. Iya. Pak, Pak, nggak apa, Romi aja, Pak. Ya, Lah, ini apaan? Untuk beli bensin. Loh, saya kan bukan minta duit, saya minta bensin, Om. Ini uang untuk beli bensin, kan saya nggak ada bensin nih. Beli. Oh, nggak apa-apa kalau gitu, makasih banyak. Beli bensin. Ya udah. Alex. Ya, Bang. Salam ya untuk Bapak sama Ibu dan juga Julia. Iya. Ini motor punya kamu dan untuk kamu. Tapi Mpok gimana? Alah, lu takut sama dia? Ntar gue yang ngomong sama dia. Iya. Ya udah, makasih ya, Bang. Ya, Pak. Makasih. Oke. Ayo, Bang. Hati-hati jalan ya. Iya. Mas Romi, Ya. terima kasih banyak ya. Kok nangis? Om, makasih banyak, Om. Makasih ya. Nanti kapan-kapan saya nginep di sini, Om. Ya, boleh ke sini ya. Iya, sering, sering. Makasih, Om. Ya, hati-hati jalan. Ya. Helmnya. Hati makanan tumpah. Iya. Om, jalan-jalan ke sana, Om. Iya. Lu pakai helm itu. Kebalik, kebalik, kebalik. Pegang ini. Oh, jatuh itu. Jangan ngebut ya. Om. Ayo, mari. Salam. Salam. Pegang, pegang. Pegang taran. Mang. Mamang. Ya lah, mau ngapain sih? Ah? Ini kesenangan gua lagi masih kecil emang begini. Ya, Mang lapar nih, Mang, makan. Buset, bener-bener kayak karung, Em, perut lo, Em. Kan udah makan di rumah si Romi, sekarang mau makan lagi. Lah, ya aku kan Mamang enak aja belum makan. Lu mau makan di mana? No deket di warteg. Di mana? Warteg. Sorry ya, nggak level muka gua makan di warteg, tahu? Terus mau di mana? Cari restoran yang elit, kita makan di situ. Duitnya? Duitnya? Lah ada duitnya. Enak aja bagi dua duitnya. Ini anak minta duit, yang dibagi siapa? Gua yang dibagi sama si Romi. Gua bilang empok kalau nggak dibagi, beneran dah. Bilangin sekarang. Beneran gua bilangin ya. Bilangin, bilangin. Gua takut. Ya udah ya kalau nggak makan ya cepetan makan. Sabar ngapain, mah? Ya. Mang udah makan ah. Bodoh amat. Ah, monyet diliatin. Ayo. Cepetan ah.